Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱ SPLM-IO. Tëëkɛ mi ca lat ɣöö ci tuɔɔk kä kɛ dhɔr in da̱a̱n in cual kɛ dhɔr Ja̱a̱ni kä Warrap State, dhɔr Kiir Mayardit. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛ go̱r kɔn dee kɔn ti ti dee kɔn ka liŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel, go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri subscribe kɛ ɣöö dee lɛr ti ti dee kɛn cua mal a tuɔɔk. Kiɛ dee kɛn cua mal a bek kɛ ji̱ gua̱a̱th dan pay kɛ bɛ rɛc nɔ. Ban ruac kɛ mi naan lɛr rɔɔdɛ. Ɛ kɛn kɔn ɣöö nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel, go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri lɛr mɛ deri jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee tin kɔn in tuɔɔk kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, dee kɛ kulɛ mal a liɛŋkä. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ ta̱a̱ dan in cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Nɛmɛ breaking news rɛy wi̱c kä South Sudan ŋotdɛ kɛ mi wakä mi ka̱p kɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ SPLM-IO. Ji̱ SPLM-IO kɛ nɛy ti kɔn tin ti piny Doctor Riek Machar. Can lɛr mɛ can jɛ kuɛn banɛ kulɛ wä kä mɛn dan lɛr rɔɔdɛ gua. Ca lat ɣöö ca senior official ca jɛ yiɛn kɛ SPLM-IO. Yian kɛ jɛ rɛy wec kä Warrap, kä Kuajɔk. Kuajɔk jɛn gua̱a̱r yian kɛ raan SPLM-IO mi senior, kiɛ kuäär mi di̱i̱t mi lɛr in wi̱ni mi kä Warrap State. Wut in yiëë raan kiɛ min yiëë raan SPLM-IO, wut jiäŋä mi cuali Governor duŋ Warrap, Governor General Magok Magok Deng. Governor mɛ bɛ yɛ nyuɔ̱th thurɛ dɛ, thurɛ ya piny gua̱a̱th ɛmɔ. Governor mɛ, General Magok Magok Deng kɛ kɔr juɔ̱ŋ tëë pay wä ca guanyɛ ni ɛ ja̱ŋkiɛn ɛn ɣöö jɛn cɛ la̱th ni ciɛ man kuäärä. Ciɛ man diaal la all his relatives kɛn tëë kɔn ti cɛ la̱th kuäärä kɛ gua̱a̱th ëëdan. Alo jɛn cuŋɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋkiɛn, wa jɛn bɔ maarɛ kɛnɛ Kiir Mayardit alo jɛn kua jɛl ka̱m nɔmɔ. Gatdɛ, watdɛ, ŋutdɛ, nɛy diaal cɛ la̱th rɛy kuäär kɛn wi̱ni mi kɛn jɛ ka̱m position ni di̱t diaal ɛn wut cual kɛ Governor General Magok Magok Deng kɛ gua̱a̱th ëë pay wä. Ɛ ram mɛ cɛ kulɛ yiɛn puɔ̱nydɛ wut ɛmɔ mi la Governor duŋ Warrap State ɔ, raan SPLM-IO in cɛ yiɛn, cualɛ Deng Kok. Deng Kok jɛn a wa senior SPLM-IO mi lɛt ɛ la Speaker of the Warrap State, ram la ruac gua̱a̱r duɔli kɛ State Legislative Assembly mi duɔl kɛ duɔl ŋuɔ̱ni rɛy wec kä Warrap State wa jɛ la kuäärä kä jɛn members duŋ SPLM-IO, jɛn jiäkä kɔm ɛmɔ ci kɛ mi ca lat ɣöö nɛnɛ ba ni diaal ba kä pa̱a̱r. Ɛnɔ, but ni ɣöö jɛn tëë kä Kuajɔk. Jɛn gua̱a̱r dan tuɔɔk nɔmɔ thi̱n kɛ ji̱ Kuajɔk. Bɛ mɛ bɛ jɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ gua̱a̱th ɛn bi. Ɛnɔ. Jɛn ɛ chairperson rɛy duɔl tɔ̱tɔ̱ la state speaker, ram la ruac ni jɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Ca lat ɣöö yian kɛ jɛ baaŋ, kiɛ yian kɛ jɛ kɛ mi thil thar, lo thilɛ mi ca guic ɛn ɣöö cɛ yar. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn ni raan SPLM-IO jɛn mi yian kɛ jɛ. Jɛn ca yiɛn kä ruaadɛ bä, yian jɛ kɛnɛ ni kɔ̱kiɛn ti la senior officer bä, senior official kɛ SPLM-IO ti lɛt rɛy wi̱c in gua̱n ɛmɔ kä Warrap. Ɛnɔnɔ. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ kuɛn ɛn ɣöö nɛy ti ti tin ti piny Doctor Riek Machar Teny kä SPLM-IO kɛnɛ ti kɔn tin kua target rɛy wec kä South Sudan. Wut ɛmɛ ɛ jɛn Magok Magok, wut ɛ dan ɛn mɛn yiɛn raan. Jɛ la kuäär kiɛ governor, wut ɛmɛni, jɛ la kuäär kiɛ governor duŋ Warrap State, okay? Canɛ mɛn ben kä map ɛmɛ, let's see this map, okay? Okay. Map ɛmɛ nɛmɛ Bentiu, you know, nɛmɛ ɛ Tonj, ɛnɔnɔ, kä Warrap, so jɛn kɛn guäth ɛ tinɛ. So mi guic kɔn ɛn ɛmɔni, dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ala nɛy ti ti̱ni, kɛnɛ ti kɔn tin thieek ɛlɔ̱ŋ kɛ Nuääri kä Warrap State kä Bentiu kɛ kui̱c ɛmi, ɛnɔ, ti kɛn kɛ border kɛ Mayom. So nɔmɔ tëë thi̱n. But tëë mi ca ku lat ɣöö kɛn go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee na dee kä pa̱a̱n kɛ gua̱a̱th ëëdan. But ɛn tämɛ cɛ kɛn kä ɣöö lat ëë lät kɛn kɛɛl kɛ jɛ kɛ SPLM-IO. Ta̱yɛ ci buɔ̱n ja̱a̱ŋ mɛn Nuääri ci kɛ rɔ lɛl ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ rɔ yɛn gua̱c dee ram wä kä pa̱a̱t ɛmɛ nhɔk lɔcdɛ jɛ mɔ. Dee wä kä SPLM-IO, dee wä kä SPLM-IG, dee wä kä SSOA, dee wä kä buɔ̱n diaal kɔ̱kiɛn. But ci jɛn thar kä mi naan la̱t kɛ tɔ̱rɔ kɛ jɛ. Ti la̱t kɛ kɛ in order for Kiir Mayardit ɣöö bɛ thrive kiɛ bɛ wee wä nhiam. Ɛnɔ, ɣöö bɛ advantage kɛɛliw wëë kä jɛn Kiir Mayardit jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn la̱t kɛ te diaal ti kä jɛ. So ɛn tɛmɛ cɛ tuɔɔk kä ɣöö kɛn nɛy diaal kɔn ti la ji̱ SPLM-IO ti kä Warrap ɛnɔ ti gua̱a̱th ɛmɛni kä Yambio, especially ji̱ Yambio gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱a̱th ɛ la Western Equatoria, a bä kä Western Bahr el Ghazal somewhere there ɛnɔ, okay, kɛ jiɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä Juba. So kɛn ti diaal a ti ca kä control Kiir Mayardit, jɛn mi yɛn a nɛnɛ mi tëëkɛ ran SPLM-IO mi ca guic jɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi tëëkɛ kɔm, ba ji̱ go̱r nɔ ba jɛ woc ce̱tkɛdɛ. Lo̱ ku kɛn nɛy diaal kɔn tin te kä pa̱a̱n ti gööl ku kɛn kɛ target. Ɛn mi ɛ raandiɛn mi ŋäc kɛn ram mɔ kɛn läth thi̱n ɔ duundɛ ɔ tëë piny kiɛ tëë kɛ secret mi ca ga̱k thi̱n lo̱ ca jɛ go̱r nɔ ba jɛ ŋa̱c. So jɛn duɔ̱ɔ̱p dan lɛ kɛ ram mɔ lɛ kɛn a päl. But mi ɛ ram mi mɔ, mi ɛ ram mi lät kɛɛl kɛ kɛ, all right. Ci kɛn a lɛl. Ci kɛn a go̱r nɔ bi kɛ ram mɔ bi kɛn a woc. Ko ŋäc kɛn a guan ɣöö ko lät kɛ benefit diɛn, ko benefit ni kɛ thilɛ mi yɛrɛ kä kɛ. So jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn la tekɛ kɛ ɛn nɛmani. So nɔ. So kɛ kui̱c ɛmɔ, mɛn go̱o̱r kɔn gua̱th ɛmɛn banɛ ŋa̱c ala kumɛ SPLM-IO kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ kuacɛ target ɛlɔ̱ŋ. Kä ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn täämɛ ci kɛn thuɔ̱k ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö Doctor Riek Machar yieen kɛn jɛ baŋ. Thilɛ thar mi naan yieen kɛ jɛ. Ɛnɔ, thilɛ mi tuɔɔk. Yian kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ Nuäär. Kɛn ɣöö jɛn ca lat ɣöö tëëkɛ warɛga mi cɛ gɔ̱r kɛ gua̱th ëëdan. Warɛga ëë cɛ gɔ̱r ɛ warɛga mi cɛ gɔ̱a̱r ji̱ international community. Ɛn ɣöö kumɛ nɛmɛ, kumɛ la kumɛ Uganda, dee ni kiɛn kɔn ci ben rɛy wec kä South Sudan kä Juba, ɛnɔ, dee kɛ yi̱k luɔc jɔk. Ɛnɔ, kä dee kumɛ SSPDF mɛn piny Kiir Mayardit la dee ni kiɛn diaal dee kɛn ko̱r dee kɛn päl ci kɛn civilian ci kɛn dee target. Ce̱tkɛ riɛk ëëdan ci tuɔɔk kä Nasir ci kɛn riɛk mɔ ci kɛn dee la̱t. But lo̱k Kiir, another thing mɛn bia ŋa̱c, ala Kiir Mayardit lo̱k ni direct, ŋa̱t i̱, letter ca gɔ̱r Nuääri kä ɣöö lat Nuääri jɛ gua̱a̱n ɣöö ni go̱o̱r ni unified force. Ɛ lo̱kdiɛn kɛ jɛ kɛ ɣöö go̱o̱r mɛn nhɔk kɛn ɛ jɛn lät kɛn ɛmɔ ci kɛn voice mi bëë kä community kiɛ kä civil society ɛlɛ civilian ci kɛn go̱o̱r ɣöö liŋ kɛn. So nɔmɔ ɛ jɛn da̱a̱n ɛ lät Kiir Mayardit ɛ. Kiir Mayardit guic jɛn ɣöö ni diaal dee kɛ dominate kɛ force, ɛ thilɛ jɔw ram go̱o̱r ɛn ɣöö dɛr ɛ liŋ kä jɛ min tuɔɔkni. Jɔw civilian la jal liɛŋkɛ. Mi ci civilian ci wä nɛmɛ jɛ kä jɛ bec. Bi go̱r ɛn ɣöö bi luɔt, bi duɔ̱ɔ̱p dan dee ji̱ nhɔk jɛ bi nyɔk mi go̱r yɛ. But cia kɛp ni kɛ buɔ̱m. Cia rɔ dee mi liŋ yɛn ɛ jɛn do̱r ɛmɔ. Nɛmɛ ɛ mi cɔɔd la̱a̱t ɛn tämɛ ca nɛy ti kɔn la buɔ̱n SPLM-IO ca kɛ yɛn rɛy wec kä Warrap State ɛ jɛn naan ɛ go̱r ɛn ɣöö dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Mi ji̱ ram jɛ di̱t kä Nuer Online TV channel. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n dee jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lär ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup. Cu jɛ pär ɣöö jɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany. Bia tekɛ mal. Bye bye.